Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, Lur. Welcome to channel sama aku Firman. Pot. Gimana kabar kalian hari ini? Semoga selalu diberikan kesehatan ya. Oke. Dan udah lama banget ini aku nggak ngevlog. Udah ada hampir 6 bulanan apa ya. Dan hari ini spesial vlog ya. Kenapa? Karena hari ini aku mau pakai knalpot ini terakhir kali, cuy. Ini tuh knalpot yang paling enak ku denger, pokoknya paling nyaman. Tapi kenapa aku jual? Karena ya tetanggaku udah sering kali negur aku kalau pakai knalpot ini, dan bapak aku juga nggak suka kayaknya kalau aku pakai knalpot racing. Jadi aku tuh punya dua motor, dua-duanya itu pakai knalpot racing ya. Dan bapakku bilang satu aja lah, gitu, pakai satu ya udah. Aku ngalahin yang R15 standar aja nggak apa-apa. Dan ini tuh tipe R9GP SS ya. Suaranya sih emang bacot, tapi ya mau gimana lagi ya, aku mau dengerin portionnya terakhir kali knalpot ini, cuy. Sekalian ngevlog biar teman-teman juga tahu daerah sekitarku ya. Ini aku nggak jauh-jauh sih ngevlognya, cuman keluar desa aja sambil ngedengerin suara knalpot ini. Sebenarnya sih merdu ngebas enak banget ini di kuping, cuman ya karena teguran dari tangga kan beberapa kali, nggak tahu sama tetangga sini, parah ya. Mungkin bakal standar sih ini motor R15 nya, udah standar sebenarnya, cuma knalpot doang sih, tapi ya disuruh standar lagi, cuy. Dan Satrianya aja lah yang dimodif gitu. Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Ini aku Purson ya, mungkin kalau di jalan ntar nggak ngomong-ngomong ya, pokoknya dengerin aja suaranya. Lalu aku keluar kampung dulu pelan-pelan biar nggak jadi omongan lagi, cuy. Padahal enak banget suaranya ini, knalpot paling enak semasa aku pakai knalpot racing. Tapi hari ini mau berpisah, cuy. Jadi nanti habis Purson ini nunggu dingin, baru nanti aku lepas terus aku jual. Nggak apa-apa dah, mungkin kalau khilaf lagi ya beli lagi, cuy. Oke, kita ke arah sana aja, timur ya. Dengerin suaranya, kita dengerin bareng-bareng. Masuk perkampungan, cuy. Kita berhenti dulu gebernya.
knalpot suaranya emang paling the best ini knalpot. Ya mungkin untuk kebut-kebutannya udah ya. Dan kita nikmatin aja sambil jalan suaranya, sambil nikmatin pemandangan. Ya seperti inilah desaku cuy, desaku yang ku cinta, hujan hatiku. Ya jalannya nggak begitu mulus-mulus banget ya, sedikit bergelombang, cuman ya it's okay. Aku suka daerah sini. Nanti nyampe perempatan kita putar balik cuy. Kita masuk pemukiman, gak usah geber-geber, gak usah arogan, biasa aja kalem. BTW udah jam 10 ya, panas. Tapi udah ada angin sih, dikit-dikit. Ini kecamatannya, Kecamatan Ngombol ya. Ini udah lama banget sih aku merindukan ini. Dan kemarin tuh udah sempet jalan-jalan waktu pertama kali nyampe rumah ya, setelah sekian bulan gak pulang kampung karena ya ada corona. Dan sekarang pulang kampung karena habis kontrak cuy. Aduh lama main. Ya jadi ini padahal udah masuk kayak gimana ya, kecamatan gitu, cuman ya namanya di kampung gak rame-rame banget lah. Jadi kayak gini nih. Nah, kita udah sampai perempatan ya, perempatan kecamatan. Kita putar balik aja. Nah, tadinya sekalian ngambil duit kali ya, soalnya ATM jauh coy kalau di sini. Ini untuk knalpot GP SIG ya, GPSS ini ngebas banget sih, powernya juga dapat, bawah atas mantap banget. Beda kalau pakai yang ini H2SS, itu powernya juga dapat, cuman menurutku pribadi lebih bagusan H2SS tuh power cuy. Kalau untuk suara bass lebih bagusan ini, bener. Oke. Ntar kita geber lagi kalau udah keluar perkampungan. Kalau di sini sih rasanya belum afdol. Kasihan yang denger. Tuh kayak ginilah pokoknya pemandangannya. Ada tower sutet, tegangannya nggak tahu tuh, pokoknya kalau ada angin aja terus hujan dikit gitu suaranya mah pletek menuju.
itu suara gitu mantap banget sih, bikin nagih. Terbang cuy. Ya mungkin videonya segini aja ya, udah mengobati rasa rinduku sama knalpot ini. Nanti semisal ya kangen sama knalpotnya, tapi enggak sih. Oke, thank you for watching, see you next videos, dan bye bye lor. Muah.